Fàilte oirbh chun a' chiad leasan bhon taigh. 'S e leasan litreachaidh a tha seo an-diugh, agus tha sinne gu bhith a' dol seachad air na tha tachairt nuair a tha D còmhla ri fuaimreag caol. D agus fuaimreag caol. So a' chiad rud ma-thà, tha còig fuaimreagan againne, an inns sibh dhomh cò a th' ann? Fuaimreagan gu lèir, còig dhiubh. A, E, I, O, U. Furasta, sin agad na fuaimreagan. Dàrna ceist agamsa. Tha dà sheòrsa fuaimreagan ann. Feadhainn caola agus am feadhainn leathann. Nise, cò am feadhainn leathann? Iadsan, A, O, agus am fear mu dheireadh, U. Mìorbhaileach. Le feadhainn leathann, dè tha tachairt ma chuireas sinn D riutha? Ma chuireas sinn D le A, tha sinne a' cluinntinn an fhuaim da. Furasta gu leòr. Nuair a chuireas sinn D ri O, tha sinne a' faighinn am facal do. Furasta gu leòr. Ma chuireas sinn D ri U, tha sinn a' cluinntinn du. Ma chuireas mi BH aig an deireadh. Du. Furasta gu leòr. Chan eil an fhuaim D idir air atharrachadh. Ach thuirt mi ribh gu bheil sinn a' dèanamh an-diugh D ri na fuaimreagan caol. Nise, cò na fuaimreagan caola? 'S iadsan I agus E. Nuair a chuireas sinne D ri I, tha sinne a' faighinn dì. Nuair a chuireas sinn D ri E, tha sinn a' faighinn de. Nach sin ceart? Dì, de. Tha D buileach air atharrachadh. Tha an fhuaim a-nis mar J anns a' Bheurla. Bidh sibh a' faicinn sin. D agus fuaimreag caol a' dèanamh an fhuaim Beurla J. Mìorbhaileach. So, leis an fhiosrachadh a tha sin ma-thà, nì sinn practice air na faclan cumanta. So tha iomadh facal cumanta ann aig a bheil D agus fuaimreag caol. Tha mi a' smaoineachadh gur dà an-dràsta. Cò dà a tha nam facal cumanta le D agus fuaimreag caol? Àireamh a 10. D agus E a' dèanamh J, I, ch, deich. 10 nam facal cumanta le D agus E. Dè eile? Tha mi a' smaoineachadh a-nis mu dheidhinn dà. Dà, 's e dearg a th' ann. J, D, E, A, R, G. Dearg. Math dha-rìribh, dearg. Dè mu dheidhinn an-diugh? A, N, tàthan, a chur an dà fhacal ri chèile. J, D, I, U, G, H. An-diugh. Mìorbhaileach. Tha sinne a' dèanamh litreachas an-dràsta. Am facal a' dèanamh. A, D le D, E, stràc, a, Dì, An, A, Mh. A' dèanamh. A' dèanamh. Agus dè mu dheidhinn, 's e Dimàirt a th' ann an-diugh, b' e Diluain a bh' ann an-dè, an, tàthan, a' ceangal am facal ri dè. An-dè. Tha sin a' cur nar cuimhne ma-thà gu bheil làithean na seachdain nam faclan cumanta cuideachd. Faclan cumanta set 5. Dheasaich mi sin ro-làimh. Faclan cumanta. Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Didòmhnaich, no Là na Sàbaid. Carson a sgrìobh mi litir mhòr aig toiseach gach fhacal ma-thà? Carson? Leis gur e ainmean nan làithean a th' ann, nach sibhse a tha ceart. Tha mi airson 's gun gabh sibhse grèim air a' bhòrd gheal agaibh fhèin agus a' pheann agaibh fhèin, agus gun sgrìobh sibhse na faclan cumanta sin a-mach. Làithean na seachdain, a' dèanamh, an-diugh, an-dè, dearg agus deich. Fhad 's a tha sibhse a' sgrìobhadh nan fhaclan, feuch gun aithnich sibh na fuaimean singilte agus na diagrafan. So, mar eisimpleir, le an-diugh. An, A, N, diugh. D, U. An-diugh. Deich. De, i, ch, dich. Dearg. De, a, r, g. Dearg. An aithnich sibh na fuaimean singilte agus na diagrafan? An uair sin, an smaoinich sibh air faclan eile Gàidhlig le d agus fuaimreag caol a tha a' dèanamh an fhuaim d? Smaoinichibh air deiseil, deònach, dìleas, dìleab. Ù, 's fìor thoil leam an geama seo. Smaoineachadh mu Ghàidhlig, dè eile? Deireadh an leabhair, dithis againne a' cluich. Smaoinichibh air na faclan sin. Dìreach son spòrs. Chun an ath uair. Bye bye.